071827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Je, una wapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTapSend, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTapSend wakitumia promo code NdiziTV. Download TapTapSend kutoka Google Play au App Store. TapTapSend, send more, spend less. NdiziTV, ubwansu bw'omuguzi. Mancho muri rwegetaseni kya NdiziTV na bubansu bwo mu busino kwegena nogendete kwego kyasoko bwatya emirobero yonsi yeritko rya rero cyaragire cyinse isato cyabona mugoroba kinga kingu kwarganya SMS amayango manyina kwarganiriye asenchera ere yubikirano ko nari tangante imati gatanya rega tyari kwarganirete asenchera ere yubinge. Tuanyora abantu b'ekipiki baira batengu mungira na arusire kenyorora twarangiria abanyene bali bati pamukonifama nga Joyce. We have talked to the son otebirengina igasirete last week tare 6. Omobere bwo mongina gotoke ndiba imasensemo yage sonso gatingire gunime kiwekagere ko babunani gaitetwe. Amagosa masini ni abarusiye namba plate. Abantere baba matatu komochie kiombe kya NTSA asekere bagoteba nigo bako baunereria. Gitari mbayo. Number 2 management teyo. Na maliogo kukualiteirwe o egwa maliogo. Igoko te ugende chemist siko uchikuye maliogo ro. Abamenyi ko rwase chinsemo cyage simani ngo besokire na kwemurunganira obokoreri asenya gitari yage sima. Ayimana mangu mwachi muri ngo kwarganire kumanya senchera ere yowe kandi ngandra tonyora sensemo ya Facebook wetera NdiziTV News Digital, asensemo ya YouTube tonyora wetera NdiziTV News na wego ase website itona bukonya somo wetera www.ndizitv.net eri otogendre gusanga asubwa mo eri trene Evelyn Osero ila mosenero ko ene kyachipicha neri ila mosenero tokubatana na asensemo yemanyerero na wego Petra Mukera nero ko ene kyachipicha neri gicha wekere asenche yabene gukwayo tuchaka mayaye chinsesa taso wekran kurwase county ya Kisii awase umubere bwo mungino yomo aseri ta Joyce sare kure kenyoro ya kenyorora ime ya bunchari abagogo tokekana kure endwe ime ase chinsemo chiage sonso asomungino yo kakagere gutwara emyaka 55 nomo na korengana na bamateni gabeta kubura kurwa asenga yaye chitariki isano nemo eiki yaeta asebona bagagotoka umubiro yabakogotoka gosibire egunime na kurutwa asendeweyo nabana nigo abamenyi bekisemecho batwaro no mwicano asomubiro yabo kurusi wasayo nabanyanyumba kurwase getaseni kya yesonso na kwerowe kwasengendu ya Kisii teaching and Faro tingaki obotke bwachaki wo muri keto dipo nasanya norwotyo Ekerero kia mayanda emambia rero kiaba kego ichania bange kubwatikana no mubere bwo mongina oyomo oyuto kasendi bayage sonso gakwete maiga yo kubrokurwa senka yaye egeka kieikia ye mobono omugambi bwe location ya Bumwanda Dennis Nyantika ni gaenekia egekorekyo. Early this morning nanya oresi mikuru the manager Andrew Garo
Shamutinga, there is something that looks like very good. Or a dump, dear Sabari Kurmama. Then I came and I confirmed thing I indeed no mundo. Chakiri, Chakiri Pukasa. Tuntuanyo Ravan to which Pikipiwa about the Mumu and Arrow Sireta Kenyura. Tuarangiria wanyene bali bati pamu confirm Joyce. You have talked to the son of David Engina igasirete last week tarehe 6. Gosanga ne amatenyo gusira nigo babiri bakumuligia sege kegetambe engana bono eichanetie kenyoreke gimagi ya kenyorora sira mama ko kuchese gesale abantu security ko Monday renge sabi ya renge taresta mpaka wikira bono ya twaje ko nyoro mabesa yengeta lero munangu kwa na iko twakwa tekenyoreke gime meeting yokulyo mono sange ona lyo mwambia twakiresi mu muntu naro tokiriroja anda mana twachire ko munyoka muraba kenyoro twanyorire nganere orenda singe serikali ya sorime n'abantu ba human rights mote masikora kikigendra igere oyo korteke ekitendeke ayimukirwe tamukirikero watakana nebikora byoboiti byabere bikonekigwa asaywe abanyakenyoro nigo bamenyerete obwoba asobono baruro kubolia kugotingiwo kubulendi asorogongorwe kurwa serikali anene asokubekirwa chitaya cyogosiro mutsunte ensemeye abana kana toke takuru yeta ni gotuko twiriro ikasundekere ko kikaberaga iwonya ndi life kibekire kuru bonjari ngima kanga ngo baya kwa batone buya twamanya ngo bumwe tubolendete alafu nagaro chema leo ne ko kya kubina rore ga bagina bakora batukutuka abagambi baitu baimokerego abantu bose bari bakora ensemo ya sector ya security batemango barigerelinga abantu baitu barendwa sinjira ya bene indelyo ebikoro binge bunebiga bigotoka kya bwango igana inde kurwa ensemo ri abo mari bamoino nande no to arushi nande mongino ndega iga na lero noga Komentana yuri kubabulia serikali ngokorobotuki asobwango na koira egetambokero umuntu gutakongeto mungira muyoyogotire utakura atikende okwerigeria negintu kerekebe kapisa ahandi tokugikikeria mundu bwansi okoreta amang'anaya nera mubwati bwango tebe serikali keranje temekurigira sana ogosira kwa abantu bakonya gosira sira igo muntoto sira otoko itire osira otoko itire akia serikali atokonye ndoje no ntungo itutore twere ikontora mainge chikabo chibusi umugambi nigo aboliri abanyakenyero ko babatwereru nako bakania gotiga koire gitambokero asama okabo asobono mubiro nyagusira onyara kurusigwa asaywe nabanyanyimbo kurwasigeta seni kya gesonso koirwa gujesenkendu ya Kisii Teaching and Referral. We say the administration once we have family problems they have reported to the authority, the chiefs and assistant chiefs, but what the way they can see the family members, because this is a murder case, because so we might not know what happened. Giko ripoteria egetaseni kia onambeje Mokendizi TV kurose kinyorukia mwamisoko. Yugo toke meye sublocation ya Bumwanda, wodi ya Bogia Kumu, ebunge ya Bonchari, meye kaunti ya Kisii, letera nenkoro kwa Dipon. Asanya. Ase korekende bune kyo weichania nigo omusbatyo yo mu myaka ya igatwa bakagutoka gasirite ku mubwaye asense moya eratiri yo gutoka umugonchoro imeye county ya Nyamira kuringana n'abanyakenyora bo nigo omusbatyo yo kagere munaniga itetwe n'abantu nakubikwa sayo asenonya nabo arusiriye chiyanga igento babere bako yikeria nakugania obutuki wemeke yimago karatinga kyabanyanyimbo bachake umurubero yo bugokora obutuki muri ketonde mo Stephen Norobotyo. Ebikuro amaliga amayana nigabwata insensemu yekenyoro kieratiri emambi ya rero engakia abanyakenyoro baichanira konyoro mubere we musubati oyomo Judy Nyabwe kura segesieri kiaye aitire agatigwa gesogono Kirinda mangana ya bajite ndebingyo korora koreire ngenje kutura atubire nsali mubere ndura yorige lindu ndura yodubora atwakanya abantu ba dubora serikali yego je mego dubora tumaguri yoringike lakini kuma ikoranga na rusiri ikiranga na rusiri yakaya ine na yandi ko kimuntu ndura mu kumurire runa ibikuro bya beri kururatiri byaki ngo ikaera tiri ngutumbu kyo mwana kwa ndoski alinko una chuti oraire ore ndo yakora taya nasa na rora mwaka
abamenyi nigo bamwerera Judy kobo musubati bwe myaka ya igatwa bwemenyetie ogokore gasio komina uyu gosira kwaye gwatigira amabori amange gwetania machibu okoringani buna sekenyorekyo ebikorwa bune bigambya nyako bao asama tukabwango iga umwana wa ngo gasiano kuna wakore bintu byana komine tukia bintu bine byakora sana seruni kya yale ngokora nande na bako na bari to bwajemangana na muntu nyone marwango sibale make igo kusibala marwango make ya mawo lakini bono ogwa injira gwango dene ki nkibamu muneti nakere ke yabwa atende twate na ki kibesa abwa tabwa kende Titi ora beira na kurmamu mabasirete umwana umwabo mu muragasira titi nanda kwanye munarari no umwana na wato umwana makomo muraga kanyora umwana bwe myakene tusiga naria tete ko anti yayo umwana uyu abagata na chaite nione esanti ya yakare anti ya nakanero kamubwate abatara no umwana aragotara nere nando chora aranere amurendete byako musibya na atinda ari no umwana magongo boke bago mboro ndurgo kana na mboyo nomo boke bago mboro nakini waro korekana chipara gweta seme chimamba nya korekana bono warure chipara bwachire mechi bono wikatubwatirane n'abantu bonse bibeke nyoro kurukiaro gorumbaka mate tutango boke bago pamoja nondo maete ngaki nabwato boke bago bwoko ngento omuntu osiboko ngenta abantu tigaye pema tutaranya korosie timu yo kumubwati okoboria bono na sobo tukibwaime kuringorie nganeye no borendi ensemeye komurekerwa sobo ime serikali ekolo butuka bisa ka kimure kijishinga cyabo kiriya bakumureka atuke umuntu bibatuke engweto batata ngweto saiti omwana unantina rubika bono waga nerubika ulega umwana azirete nerbono si abo muramba batika bamanyire barabakorofi mubabisete nanda bagwito umuntu ngitoko bisera bakorofi abantu bukwiri bagokwa baga mokoro bitwa motika uito umuntu ogenda para ari omyako kamambi nanda pimo yonda iche gwi tubantu atebire iga uno mogori ngese mwa atebire abagori basikuchakira bona iga nyu salama te yabagori na into nabatoko ndege cost tungane tufuatilie timu ambayo inataka kuwashinda aiga na sensema ya era tiria saba kero bense ya bwata mayanda na mabori ya mange magere mwanya kenyero mwabo Judy konyara kobaka gutuka gasirete asegesieri kiaye kona nechi bitana oboro ni gatuka gasirete karegetirianda asambori ya manga nyare kobaka gutira gati yabo insa kenya liteko baka gusira ase kenya liteko baka gusira na ninki arenge kobaka kubunigwa amabori aratirwe ensemo ya abanyanyimbo nensemo ya kiombegia DCI okorobo tukibwaime na kwasiorya amachibu ayo kwa reporteria Ndizi TV kwa sensema ya era tire utoka se ward ya Kemira ebonge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira Eliatariane Ndemo Steven magega ya bamenyi kurwa sensemo ya Gesima wesoke na kwemurunganiria ogokorera butari obuya ase enyagetari ya Gesima bona nigo abananchi yanene kurwa se county ya Nyamira babere bakuburi bakweneka murango akabare chiroboti kugwatikana n'abanyagetari bari batari wikiranye imirimo yabo asentira ibwenarte ayangorengana no waziri bubacheneme county ya Nyamira Donald Mugoyi uyibo igobere kaute babuna serikali ya county ya Nyamira nigebegetemero berio emekirano yokoeneki abuna emechando asensemo ya bocheno ya bereke kurigererwa nabo igo kogayanwa muri kitukora se county ya Nyamira Paul Kapokara namake magega hinyagitari ya Gesima kunyaraka bagego kinigwa gwika ekerengo kiria kya level 4 boro nigo bokoreri bwenyagitari jiga bwagendera ko babokwira na inse ase abamenyi abo bagutumeka nyagitari jiga besokire na kugendera kwemurungaderia kubwatakana mono bokoreri bobe bwa enyagitari jiga yona achaka kuna robi na inche na aruarake nkabagi ngochanga tebi gwanu tacha aya vesto yono gopimwe skali yono gopim pressure machine ya pressure yaronero abura pimwe sogotebu maene lakini anything else to treat malaria anything kende tikeyo p kurengana marabarabo nigo bagendera ko bahaba kumurunganiria injira abanyagitari abo bari kirasa yigabe serikali ya county ba Kongora cinga kibakurwa bokorere bwabo igento nonye nabo bagendera ko bakumurungaringa enyagitari yigatebwa tinonye na Mariogo ayo bagendera ko bahaba kumurunganiria nigo bagutuma gucisikeri ko jara ko bakuyagora umucando ule nyagitari yeito number 1 banyagitari mbayo number 2 management teyo na Mariogo kukualikeirwe o egwa Mariogo
igogote ugende chemist siko uchikuye mario kurora bono to gukumiga ekere ya nge dispensary gutwa katwaria mario paka yanda aburua saguchia bono ya beire yakinire kabisa ya buru ne county government bono ya mario gabwente kubura sukali timbi miri no yamale nimbu ata kire ngenda ata ngia kunyara ko kane kiagara gende ketangani estimate yoga estimate kora ya enda iscons everywhere ni chene tatiri ko ragasi bona ata biwango binde bikunyara kupimwa kiagara chene tatiri yote gukora amario gali nyara kundikira igira na moera sabu nanguwete igande bingende njikugura kura chemist siko lisakara na lieri tari golioka no nyina asandikira musagoli lisakara lia asandikira igandikira lisakara atabura kura sigitabu kende gianya gitaria tabuga tino na asa ko record aso kulika sigitabu pon tukumitiga ingikegende nyagitaria yaito yaringa yagatwara abantu abangi nigo emurunganiryo botenererio bobe bunyagitare jiga enyorekane ngambwanga mone nyagitare jiga yanyaraka bagekubagerwa ebisogo byoko jekinya ase bagiagacha kurende akanyaraka bagakora emirimo korenga namo na rabo etabagogeti nyagitari yeito njae ukibese milioni 9 kichegokora koigora kirosie facility chionse pichigo facilitate unity ya inpatient igorwe kibese ikiegento kikorete passageway muruche aiga ikinyombe cyogotagora baeta abantu yoe no ko level ground yekemvo chiat ko level wonto kuburiga what is happening nigo baganire serikali ya county ya Nyamira gosegasigera engane yiga limuryoka na hende nkuri gitore tumanye nkikegenderete nyari bato tebiuna egento kegenderete on stop etie binte bibionse pi egere nkore iga kibese kigakire ose kirire kiagere ganto kadina kugasogete nigento korengana muno mu waziri wa mangana ya bochinu kurase county ya Nyamira asirita Daktari Donald Mogoi anyareko bagakwirana na goteba gwikengane ywe kunyara kobaga kokororwa asibe gakwerere mirobiri mekiranu serikali ya county nse ya wizara ya bochinu yabekire bunenchire ya mujo gukine birengo bya bochinu me county ya Nyamira ikina chinsa batakere ka kindu na wananchi na into tobe kero ni serikali kero kwa kile nyagitari na mfanyikazi tayoro kera itu chakera une serikali ngono kwa ne ratori nande mbamanyete nga ekero tari gutoke gas kisijitekire iyo tekere kwa discipline lakini kwa chumutu wetera serikali to ke mitambo elia somo mfanyikazi wa serikali kago chegasi o report mabi o clock in kago soka maragoba o clock out gingo report rigetaseni kya wanjete kya Ndizi TV kurugigase account ya Nyamira inchego nkuru kwa Polycarp okara Hagati y'abarundi abekigari cyo busombi cy'amatatu imirimo cyo busongo nigo besokire na kwemurunganiria omuruberio gwekiyumikirete neto busera no busombi wa para NTSA ase oko omuruberio bagenderete gwobo tukaguse kweneke buna machika para ngwati ware askoringana baragwatere na omuruberio nigo tergo korekana asenchira ebwenete abangi baboni go babere bakwemurunganiria okorutswa wechi number plate karbanyorekanire namucho asibona baruro kubode wechiase ekiyombekyo nekia nango babale chingaki eri gukwana na wekera okoiwana libagari okimokia egetambukiro yokurusia chi number plate ase Kigali nigo twarganira rwatero asobekana no muriketo Samiyenda abagendi bamatatu kurwa ase ensemo ya basongo bagikiri ekiombekerie getenerete chiparagia NTSA ase okubaunereria kero bako baunenkia Douglas Kadere Ncheno Montero Transit Shuttle I'm operating from Kisii to Nairobi ekinda cyo kwandira yore NTSA yaikiri Kigali chito mpaka lito compliant kwanyora ngo gwata magoso masinini abata tetebeke chichuma echume yeke twabegete egachiga sambiriwa banyara ngo twa complain everything baikira bata tebiringa nandi chumetega nebigo sambiriwa yagera kagoso gasinini egali ya ruswe number plate nabono konyora bariko kwa time garaba ko bwatire bagote magoso korte naya abago bwata bakwarash abaria ba atarago dia magoso korte nari o chira as far as ko 310 ba rusle number plate for example one michando babwate NTSA bago kirbuno mondera bo baere bagoteria magoso yega karona kwa raso yonde mutuga iga oyonde maiga iramba gotugura amagosa masinini gabarusie number plate onyore governor teriko kore teriko submit lakini egari ga konyore governor ngona chere
barusie namba ngatari go submit abarundi abuni go basaba abobisa ba NTSA ko bari bagakwanirana na bakero babwate amamocho egento bunekyo nabo gwake getongo egavana eruke barusirie namba abungo 70 na inumorigererie moto egasie ngororo twakwanira na twamanyanga kitogo kora umuntu endoreke bishonye ne gavana ebinto mbiro ebike mechibi kwanyora bagote mochibi tubwati oyomo barusirie namba neba ne omonye no bwate gari para ta korra biya kerenga gari ya rusiwe namba because yo mochibi chinga kie chini go basaba abaunengia ba NTSA koba abatoreru ekerori mochori atokire ase chigari chiabo eto hambo time ngakina mona ga ya rush tokoba abana egerabe kichukuru gori ligosa linde lyonse ni barike ni namba bagotogora gatwale ko basaba magosa ya makamake barikiro montekina at least anda kotini wakwe fine ko bagotogora namba korende nigo batogia ekiombekio ase ogotema kwenekia amachiko ye paran kwene kigware na mono basaba abantere bagwikirania amachiko erie gwetanga korwa ase amamocho jasa marieta nkoro kwa kende gosire ankore stage ya Kisumu Kisi Kisumu roots njasa maoni ndatewe se serikali yeito mbiyere nande nyendiri yanyarikana tego kora limo yatiga etekeire ya tia mukaso egera abantu bakomblae asokorra kwane gase kora nengia gotwene bo toro sigari chito buya gotosegeta bare gotwatia machika para ya bega gosira sama tuka mange namba wani gotokonya bare buna go toriel korosia egari ebe condition yengia no mogene karago cho twara gotamani go safiri ne gari yago Nechinga kiabaro kiwa bagenderete kwirana ase chiskuru ase tamya kabere kurengana ne kalenda ya masomo yo mwaka yo igani go yarokremna ase chiskuru chinyinge merogongo rwausi nigo mubaro omonene bwabaro kiwa otaraikirana go kwana nabariki nigo moroki omokonyi bo morokia omonene ase skuru ya secondary ya St Vincent Omwari abirga kuru kubore ocha saba ibori kwene kiabuna abana babonsi babere bawikirana ase skuru eryo kubwatana nabande asoko genderia ne syllabus omuri keito Vincent Onyancha namaki ekero keria bana bagenderete kwirana chiskuru ni gemburanera genderete kwane kiwana komenta chinsemo aigana se skuru ya St Vincent Omwari abana ni go bagenderete kwirigani boikiranu anemona soko genderana masomo habo ekero batwale geikaro amona bali mu skuru yo kobeka chinchira cyana gokonya na gusuke bosie tamwe ya maiga yo kobaisiko asegeka egetambe nigo chinga kiyo korengano mokonyo mwalimu mone bwe skuru ya St Vincent Omwari atebiri muno go ikiraboni gabana bonse tebaikirana ase skuru naboni ganyarre koboria baiboli bali na bananka kone kibuna aigasrongorwa gusi ase mbre etanyara gukuna na gosalie binte binge babwatoka bana na kogenda ase chiskuru se skuru ya St Vincent Omwari nigo twaigwire buyayo ngoro abana mbachete nande mbagenderete gocha nturanyora bokongu bonde ande to expected tibune wiki gego chikwera na bokonyora muna abana bonse bachire nonye nabo nigo chinga kiyo mwalimu yatebire buna emiroberi yonse ya skuru yo kogenderia na masomo nigo yaroka nigwikirana abwasa balimu bayarigani boikirana na kuboria baiboli kone kibuna gwakana bare chibesa aho bagenda chokera se skuru yo na kone kibuna ngo sira bara masomo ase entunde yega twabekire mipango yonse erinde amasomo chake mapema bali baintu bonse bachire baiboli magenete gwakana chifis na mipango yonse yo guchaka amasomo ngaete mbiyere nande ya twakorire buya chinga kicho ni gomo konyo mwalimu bwe skuru yo amentre gote yabuna kubwatakana nembure nyinge yarokana gotoneta gakone kwa chinsemo chiri cha maimayo nigo moro kiboyo mwanyara kubwatira ni kwaso baskano yo asikwenda atebire buna korengano mwiburi yoye nigatebire umwana inagenderete konyoro bwena nabo igana chikwira na ase skuru tubwate kesi kyo mwana oyo menga kibune mbure ya tumwe igwali maimayo ekero balingi gotama butuko baigure riogie sakasaka egatoka muna gakumunyoka kanyora majera nerebwe katwanyorire ukakarinya gitari nagendete kurwarigwa
no mwiboni na twakirete simi agatutebia ni time mamo discharge in 2-3 days 2-3 days ama tukabero arata twiga abokonyoro bwenire irinde mamubwatuke achiche agendere na masomae ekyo getigarete bono no kone kibuna abalimu ya cukuru chonsi nkuyarigane bali boikirano eye magese kali gote wono tere komenta matuko ase tamweye nanyamaga yoko baisiko asegekam ningana na abantu bagendere gusaba serikali kone kuno korera monchero ya serikali ndaye tamweye iliko nyargo ikirania aso gusikia botio esilabasam ko reporter ya Ndizi TV litirane nkoro kwa Vincent Onyancha. Totigarete ase amangana ye chiskuru nigo yarokanna amakomu awon gagendera kwenekiwa ase gati chiskuru koirera magega kwemeroberio ya masomo nigo eskuru ya St Francis Metembe gendera wetera egati amakomu gati abo oko sarika gosoko gwawe chinyomba chobo chenu kubatkana nembure nyinke yabage kwenekiwa ase chinsemo yose yegendera kwenekiwa chinsemo aw imense ya Kenya asibona moroke monene weskure ya bereka weso kyana kuboria Maria bayano bigabarayi kwa isoke ryo kubakonya ase okoba bek gosako asoko bagachera chinyombe chichoba chenu namono kweneki abuna babere bakonyora estima asekeria nigo bare egesuteme kubatikana noko kutoka westima ase eskure yo nigo muri keto julikerbo aikirana afsayo tembre nyinge genreto gotwa Kenya Nichiskuru konyoro kuigora asetam ya kabere ni gona bachiskuru chinde chigendeta konyoro muchando bwembure nyinge eyubo igo yasariri ebirasi. Okay, abana funsi barayikire abana funsi batigarite nabake at least 80 to 90% of the students have arrived and they are in class. Teachers are teaching. Bona abana bakeigo kuru coast abana kuru South Nyanza Nyanza Luonyansa no bataraika agaiga bono igoto tuganyetenga mbaike ekero banyorero bokonyi kurwa serikali Meye county ya Kisii ase constituency ya Bomachoge Borabu eskuri ya St Francis Metembe secondary nigo yabereke gwetere mechando kubwatia embure nyinge buno mwalimu monene Francis Onchweri akwerera bule mna yatwa as a school twanyorire yobokongu obuiga buribwa ase kitoye kigaki abana baiseke kiabere kikoba kigutware crack igana bokireke nene none kare sub county director achagaga yata banga kitoye kiganchi tumeka obana mbali kukitumia igo tuarike proposal gutiase ministry nyoye kunyareka tonyore obokonyi kurwaro inde twaga chichoenya kere yige ya hata yotenga yarote ko renovated because it is beyond renovation. Igoni go mwalimu uyu ateba boroki na boroki gwa babaire bagwika ase skuru ya Sobonge guchaka masomo yetamya kabere ekiasegetira abaibuli kubwatirana n'abarimu eri gusira masomo korengana n'ichinga kichabere chigutugutwa abaibuli ase bali batararuki basibikitakire ase skuru barubwango mba bangwara munakonya bakoba bona abantu bachenji twagana kibesa bwanga abana babere class basome elinde tunyara kukabe syllabus abari mu bonsi no babare 100% of the teachers have come ready to work. They are in class and they are working. Abana funzi bali balenka they are losing mbatakire batoke skuru elinde abana abayiga banyora masomo na kukabe syllabus. Gingo reporter ya Egetaseni kya Ndizi TV Editarian Njuli Kerubu. Na kuligiriria ya bereka ukareka isko yoro bangorwa kusini go muraibense Dr. William Samuel Ruto na baraibande baikirana ANC county usase omuchel Doret me county wa Sinigishu asenche moyo kwenekia okobekerwa egutwa kwa ba obisa ba KDF abo babere bakonyora amaigirio asensemo yoburende go kwana kinga kecho Ruto nigabaga kubakiranga mbye muno ase okwerwa babere bakwerwa konyora amaigirio ayo asenche moyo gochi
gokonya ense ya Kenya ase okubeka na bego gotinia oberendi asarie ira yote serikali ya yenechye kwenekia bunaba obisabu ba KDF babere bakwegwa ubusira kwa bene ukwana boigoni go abagako bagania kubwatirana nechinsemo ao asokurwania emechande yabirege koreto kubwatikana no gonchureria kwerira satere no gonchurira kwerire nigo kwabere egosereria nene kigima imeyense ya Kenya. Togoska gosioni go ekomitie bunge igoro yendemero yaganire kyombekerige tenirete chindemero National Land Commission kobeka emero bere mekirano yokoenekia obotumekyo buya nabogo bwasyoku ase enibo yeko bage kwatko guchase kyombekyo ene chingaki abo bisakorwa ase kyombekyo kya NLC baikirana bosyo committee yebunge yo yabage kora wana Josh Nyamoko yoromo bunke o North Mogrango me county ya Nyamira ase abachumbe bagania kumanya ekerenge kenene na kekerenge kenene yechibesa kyaberege gutumeka ase ekyombekyo anene kubatkana nebina byamare mukuru ase bigambero nigo ababwatani korwase ekyombekyo kya NLC korawa nomosiyo wekyombekyo gashono tachi baba bakwegerera. Any other? You made the account a sitting duck, so you basically assisted this lawyer. Probably did put in a very strong defense. I think, Chair, we should be asking our legal team to look at the actual case, to look at whether it was well defended, to look at what was in that account, when was the amount attached, and why was he attaching this amount? Did we owe him that much fees, or did we owe him more than that? Are you still waiting for more accounts to be attached? So, because sometimes I think that the lawyers in this country, sadly, are part and parcel of the corruption. It's so easy for you to say it's legal fees. Now we've gotten it to an even bigger. We've taken it a notch higher. Now it's not just legal fees; it's legal fees attached and account surrendered. It's really sad. So I want to know about this case and the amount that you owe the lawyer. And the amount that was in the account. Did he take everything that was in the account, or did he leave something in that account? Or was it exactly, you owed him more, so he took everything? Chair, I have expressed my fears for a long time about the legal department with NLC. They have never won a case. They have never won a case. The normal budget is 16 million for legal. Is that, which seems to be very low. Yes. But when you look at the pending bill, it's 1.4 billion. There is an institution with almost 400 million. The other time when you came, it was more or less the same. Then you made a payment. Does it mean there was another payment then which had not? Omorikyo batambe ase wizara y'oburendi bw'eme Dr. Raymond Omolo nigaberega kwenekya buna emero berio emekirano yabereke kubekwa osiyobwo muyega bwa madaraka oyo gochengerwa itarike ya moyo mutenyi oga 5 narimo asomurobero yorobere gokorekana asegeti kya Masinde Muliro yo tokachisemo kya Kanduyi imeye county ya Bungoma nigo chingakie cyo abamenyi be county ya Bungoma baboliwe kwenekya omorembe asekeria emero berionsi yabereke. We have had a brief tour of the stadium just to assess the progress. We were here last week and I did mention that there were some small delays in terms of the timelines, and we came back today to just assure ourselves that we have made progress since then. And as you may have noticed, there has been significant progress in terms of the completion of the stadium, particularly the terraces and the main pavilion. And we want to assure the people of Bungoma and the people of Kenya, National Youth Service officers. We now have our colleagues from the Kenya Defence Forces who will also help with the supervision of the last section of the works that are ongoing. We are ready to host this year's Madaraka Day on 1st of June this year. I know there have been fears that there were delays, but like he has said, we are now ready to go. We have put all systems in place. We are also here with the local leadership. We have gone round and we are satisfied that we shall be ready to have that. So just to reassure
assure the people of Bungoma and the country that you are most welcome to Bungoma, the land of Mulembe, on 1st. Manchimuri bono oroboti ona rotere tomerio bwa magia ye chinsaisato asenchira ere yubikira nungo bakira bonsimbia mono bali mugenda to turigerera kurwa sechinsemo au bimugenda to tubati asinsemo chimitandao ngo bakira ngambia mono amona barike amangana bonse bari tubagwatirana asoko ene kyabuna wekera senchira ere ngikira nuni gonko bakira ngambia mono nyara semero videos ya Ndizi TV na bokenda rotonyara sensemo ya Facebook wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyara wetra Ndizi TV News na boigo ase website ito na bokuya sometera www.ndizitv.net hero togendre gusanga asogwamo manchumuri bono inyoroba igobu na gochoregeta seni kia Ndizi TV uneta seni kia o bwanchete na mbeyemo kurwase orogongo rwagusi anena sama meranyo aliakuza ICT Awards na bokugenda assessimi yao otume erieta kuza KUZA uchiase number 15601 aidio obego gochora Ndizi TV na egeta seni kiao nambeyemo no gosori okogosoria otali wakanera nonya neshilingi ono mancho muligereri gosoria obego gochora Ndizi TV na egeta seni kiao nambeyemo kurwase orogonko rwausi eriatrene Evelyn Osero oria tobatrana sensemo imanyiriro nigakuru kwa Lida Muse abago Petra Mukeira nerene kyachibicha niryo gichawe kira senchira bene kukubaneria buligereri boro bya semero beriansi na bago obutko boro batwerero